דרך זה געפינט מען אויכעט ביי רחל, ווי דערציילט אין תורה שבכתב און נאך מער אין תורה שבעל פה, די מסירת נפש וואס זי האט אריינגעלייגט כדי אויף צו האבן א זון, א קינד, און דערנאך איז געווען והשם פתח את רחמה מיט דעם אריכות הסיפור אין תורה שבכתב ובפרט על פי מדרשי חזל. און כמדובר כמה פעמים אז תורה פסק'נט אפ אז יעדער קינד איז אן עולם מלא, יעדער איד איז אן עולם מלא, במילא איז אין דערויף נישט שייכות זאגן א הסברה אז וויבאלד אז ס'איז דא כמה וכמה בנים ובנות, איז וואו איז דא דער הכרח אז זאל זיין נאך א קינד, ובפרט נאך אז ס'איז א משנה מפורשת און נאך געפסקנט אין שולחן ערוך אז ווי ווען מ'איז יוצא מיט מצוות פריה ורביה בן ובת, קומט מען צו גיין און מ'זאגט אז התחלת התורה, די ערשטע מצוה פאר אלע מצוות וועגן וועלכע ס'ווערט דערציילט אין תורה, וואס סדר אין תורה איז אויכעט א הוראה, איז די ערשטע מצוה איז פרו ורבו, און ווי רשי טייטשט אפ, גענומען פון מדרש, אז פרו וואלט מען געקאנט טייטשן אז אפשר איז דאס א יחיד, זאגט מען גלייך ורבו, און דא קען מען זיך אויכעט טייטשן איז מען גלייך ממשיך ביז וואנעט ומלאו את הארץ וכבשוה, מען פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן. און וויפיל דער אייבערשטער זעט אז דאס איז גוט פאר דעם פאטער און פאר דער מוטער, בדרך ממילא פאר דער זיידע מיט די באבע, וואס דאס איז אויכעט די גוטסקייט פון כל עם ישראל כולו, און דורך דעם איצטיגן דור פאר כל הדורות כולם שלפני דור זה ושלאחרי דור זה. איז יעדער קינד וואס ס'ווערט געבארן, ווערט געבארן אן עולם מלא, וכאמור, אויב ס'עפעס דא א טעם, אן אמת'ער טעם, וואס ס'דארף חס ושלום ניט זיין, איז אט דעמאלט קען מען זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן, וואס ער איז דער עצם הטוב ומטבע הטוב להיטיב, און מ'לאזט דאס איבער צו אים, און סיי ווי סיי האט מען קיין ברירה ניט. ווארום ער איז דער זן ומפרנס לכל און ער איז דער משגיח על כל אחד ואחת בהשגחה פרטית, ביז אין פרטי פרטים, כמבואר בארוכה בכמה מקומות, ביז דער לשון הידוע אז א בלעטל וואס וואלגערט זיך אין רשות הרבים אין גאס און דארף זיך איבערקערן מצד לצד, קאן דאך אבער זיין פארשידענע אופנים ווי ער זאל זיך איבערקערן איז דאס אויכעט בהשגחה פרטית, וואס דאס רעדט זיך וועגן א בלעטל וואס ער איז שוין ניט צומח, ער איז שוין ניט ביים בוים, ער וואלגערט זיך אין גאס, און ס'רעדט לכאורה ניט אין א ענין עיקרי, מער ניט ווי אין דעם אופן, אין דעם הכשר הענין, ווי אזוי ער וועט זיך איבערקערן, זאגט מען אז דאס איז בהשגחה פרטית, וכתורה פון נשיא דורנו אז ס'איז נוגע אז דאס איז האט דעם ארט און אנגעוויזן אין מחשבה הקדומה דאדם קדמון פון אק. על אחת כמה וכמה ווען ס'רעדט זיך וועגן אן עולם מלא פון נפש אחת מישראל, און חס ושלום אין דערויף זיך אריינמישן, סיידן ס'איז דא א פסק דין ברור אין תורה אז מפני איזה סיבה שתהיה קען מען דאס אפלייגן וכיוצא בזה כמדובר כמה פעמים בארוכה, אבער אזוי איז דאס א ציווי, און דאס איז א ציווי וואס איז געטאן געזאגט געווארן ווי אלע מצוות, כדי א אידן זאל זיין נאך בעסער ווי ער איז געווען קודם קיום מצוה זו, ביז אין תכלית השלימות אז דאס פארבינדט אים מצוה לשון צוותא וחיבור, ער ווערט איין זאך כביכול מיטן אייבערשטן, וואס דעמאלט איז באור פני מלך חיים. און אט דא קומט אויכעט אויף מסיים זיין בנוגע צו דעם ענין פון רחל, וואס אויף רחל זאגט מען אז בשעת לעתיד לבוא, אז מ'וועט גיין צוריק פון גלות, וועט מען פארביי גיין דער קבר רחל אמנו און זי וועט ארויסגיין און וועט מעודד זיין און הנאה האבן מנעי קולך מבכי. דערפאר וואס ס'קומען צו גיין אלע בנייך ביז אין אן אופן פון קהל גדול ישובו הנה, און פארוואס האט זי דאס? דערפאר וואס בשעת אידן זענען געגאנגען אין גלות זענען פארביי איז מען פארבייגעגאנגען קבר רחל און זי האט זיי מיטגעגעבן דעם כח אז מען זאל קענען דורכטראגן דעם גלות און בלייבן גאנצע אידן בריאים ושלמים ברוחניות, און דורך דערויף האט עס דערנאך געבראכט דעם ענין פון גאולת עזרא, און ווי מען זאגט אין חזל אז אילו זכו וואלט עס דעמאלט געווען די גאולה שאין אחריה גלות, וויבאלד אז ס'איז געווען עניינים בלתי רצויים איז דערנאך געווארן די אריכות, אבער זי שטייט און ווארט און בענקט און בעט זיך ביי דעם אייבערשטן אז זאל זיין דער בעתה אחישנה, אז בקרוב ממש איז ביז קיין בנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו ואתם תלוקטו לאחד אחד, ווי רשי טייטשט אפ אז דער אייבערשטער נעמט יעדער אידן פארן האנט און גייט מיט אים צוזאמען, ניט דער אייבערשטער גייט ארויס פריער, נאר ושב הוי' אלקיך את שבותכם, צוזאמען מיט יעדער אידן ניט פריער ארויס פון גלות, און מען גייט ארויס אין גאולה האמיתית והשלימה, און מען גייט פארביי און מען נעמט מיט רחל אמנו, צוזאמען דערמיט אויכעט הקיצו ורננו שוכני עפר אברהם יצחק ויעקב און שרה רבקה. ולאה וואס זיי געפינען זיך אין מערת המכפלה, און מען גייט צוזאמען אין ירושלים עיר הקודש עיר בה חנה דוד, און מען האט צוזאמען ארץ ישראל לגבולותיה.